بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله, бусалба вежарий, йижарий. Вай тӀехьара эрсий меттала аьлча завершающий урок хургья вай таханарера. Цу 10 дарса основной мел йола правила йийцай вай. Шун дале хаттар хьалургдолаш, цу хаттарашта Дала аьнна дале жоп лургда вай. Оаш денна дола хаттарашта гӀолла дани жоп луш видеоролик яьккха укх чу Ӏотоссаргья вай. Телеграм чу группа я шоана, вай укхаза санна Медресе Инги яхаш. Тахан 10-лагӀа урок я вай. Укх 10-лагӀа дарса Къуръан вай Ӏомаяь йолаш правила хӀама кердадаьккхаш, практикега яккха вай Дала аьнна дале. 585-я страница хьайийларгья вай, сура Ӏабаса. МоллагӀа сурат дӀадоладелехьа, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» аьнна алар суннат да. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى. ТӀадама хьалхашка латташ дола я алиф когаметта этта да. Вай ма аьннадарий, точка хьалхашка алиф нийсделча с ударением саца веза аьнна. ТӀаккха укхаза عبس وتولى аьнна, ши алиф боараме мара яц Ӏа ударение перед точкой хьо соцаш хилча. С точка цул лоархӀаш как одно предложение дӀахо хьо дӀаваха воале, мадд знак использовать ю. عبس وتولى أن جاءه, иштта дӀаводаш хилча, яха ю ударение. ТӀадама хьалхашка хьо соцаш хилча, عبس وتولى аьнна, два алиф боараме из соц хьо цигача. ДӀахо أن аьнна, через нос гӀун йоалаю вай, جاء долча алифа тӀа мадд знак латт, диъ алиф или пхи алиф боараме оза вай укхаза. أن جاءه الأعمى. Ши алиф боараме из, кхы яха оза соц вай укхаза. Укхаза долаш дола я алиф когаметта этта да из. Вай ма аьннадарий, ударение еш кхоъ да аьнна, алифи, яи, вови. В основном алифас а ударение ю, яз на и ю, вовз на у ю. ТӀаккха вови, яи алифа когаметта отт аьннадар вай. А-н ударение еш отташ хул, вови, яи аьннадар вай. Из санна е я алифа когаметта этта да укхаза. أعمى. وما يدريك, юд аьнна далла, къулкъалат хьарф хилара тохадолийт вай. وما يدريك لعله, укхаза лаьрхӀа вов да, из бахьанца цу вова тӀа оза вай, لعله аьнна кӀезига оза вай цигача. يزكى, укхаза ши алиф боараме из соцаю вай перед точкой, или يزكى أو аьнна сразу шоллагӀа предложени цунца хьалаца йиш я, из хьалаца йиш йолаш хилара оттаяьй укхаза мадд знак, волнистый знаки. ТӀаккха знак хьо перед точкой соцаш хилча использовать еш яц. يزكى аьнна соц хьо. أو يذكر, ер уже между зубами дола з да. يذكر, ро твёрдый, а, у цу тӀа латташ хилча твёрдый оал ма аьлар вай. يذكر فتنفعه, ер та да, вертикально отта ши точка латте, та да, цхьаболчар тулду из мала буква да ца ховш. Цу юкъе долаш дола нун лакхе сукун дӀакъайладаьккхад, цун ихфаъ ду-кх цо. Через нос гӀун йоалаеш. فتنفعه الذكرى. Укхаза то же самое исправили. Хьай безам бола дӀадаьхьа ду, а следующее предложение царна соединять деш. Или ши алиф боараме из соц хьо. أما من استغنى. ГӀойна через о оалаш санна мотт хьачусоттабеш ма дарий, гӀо, гӀо. Из бахьанца синий, тёмно-синий выделить даьдар. من استغنى. فأنت له, укхаза вов, лаьрхӀа вов да, из бахьанца ударение له تصدى, е сод через о оалаш санна мотт хьачусоттабеш дар вай чухьнахьа. Со, со. Из бахьанца синий латтар, тёмно-синий. وما عليك ألا يزكى. تزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا, аьнна, лама алиф доал, цу тӀа мад латт, значит, ударени йӀаьха хьае еза. ХӀана латт из? ТӀехьа хьамзат доагӀандаь, тӀехьа хьамзат доагӀаш хилча йӀаьха хьае еза ударени. كلا إنها تذكرة. Е марбута латташ хилча перед точкой хӀа хьаду аьннадар вай цунна. فمن شاء ذكره. Е вов, тӀора вай ма аллара, юкъе точка ца лоархӀаш дӀахо предложени еш хилча, ذكره في аьнна дӀаваха йиш я, но перед точкой хьо соцаш хилча, ذكره аьнна соц хьо, из вов лархӀа деза цигача. في صحف аьнна, танвина тӀехьа мим доагӀаш хилча, идгӀам ду аьннадар вай, из мим через нос гӀунна йоалаеш. في صحف مكرمة. ТӀаккха следующий предложени чу доагӀаш да мима ташдид латт, санна латт. Нагахьа санна вай ма аллара юкъе точка ца лоархӀаш, предыдущий предложеница Ӏа соединять деш хиларе, مكرمة مرفوعة аьнна дӀавода хьо. Ӏа иштта Ӏа точка лоархӀаш бале, مكرمة аьнна хьо цига саца вале хьалхара, е ташдид лархӀа дезаш дац, просто مرفوعة цхьа мим долаш санна дӀавода хьо. مرفوعة مطهرة. Укхаза идгӀам ма дарий вай, танвина тӀехьа мим доагӀаш хилара. مرفوعة مطهرة. بأيدي, я на и ударени латт. سفرة. كرام, укхаза танвин да, كرام аьнна. Но перед ба танвинах мим хьаду аьннадар вай, из бахьанца мим ший Ӏооттадаь латташ да укх правилаш тӀа Къуръан. كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه. من نطفة, укхаза идгӀам де дезац, тин аьнна ший долаш дола цӀена нун хьадаккха, хьагучадаккха деза. Укх хьалхарча нуна идгӀам де деза. من نطفة خلقه فقدره. ثم, тӀехьа доагӀаш дола син хьалоац вай, алиф-лам ца дешаш. ثم السبيل يسره. ثم, е са между зубами дола са ма дий ер. ثم أماته فأقبره. ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض. Къоф къалкъалат хьуруф да, из бахьанца ог долийт вай из, юкъе латташ хилча кӀезига ог долийт вай, конце слова латташ хилча чӀоагӀа ог долийташ дар вай. يقض, зод. Правый клык йолча тӀехьашка йолаш йола кхалаш цигахьа мотт дӀачутоӀабаь. Правый хьай сторона языка цигахьа дӀачутоӀаяь. Зод, з, з. Д и з оалаш санна. З, з, зо, через о. يقض ما أمره. Ма яха ударени хьае еза. Ро твёрдый р да укхаза. أمره. Е ро, аш закрученный латташ дале, ро да ер, цхьачар тулду ер кхычунца. فلينظر ال, ри мягкий да вай укхаза, рона и латташ хилча мягкий хул оалар вай. فلينظر الإنسان إلى طعامه. Укхаза طعامه أنا аьнна дӀаваха йиш я хьа точка ца лоархӀаш. Из бахьанца латт укхаза ударени йиш я. Из ударени ца еш, соц хьо перед точкой соцаш хилча. طعامه. أنا صببنا الماء صبا. صبا аьнна танвин долаш, тӀаккха алиф перед точкой хилча, вай аьннадар танвина чура нун дӀадоаккх, а дус, алифаца ударени ю аьнна. ثم شققنا ال, къоф къалкъалат хьуруф да, из бахьанца ог долийт вай. شققنا الأرض شقا. Укхаза с ударением, потому что перед точкой последний алиф да укхаза, ударение соц деза. فأنبت аьнна да из, нун, فأنبت аьнна. Но перед ба, опять-таки, нунах мим хьадеш правило яр вай. فأنبتنا فيها حبا. وعنبا аьнна танвин да, танвина тӀехьа вов доагӀаш хилча идгӀам дора вай, ихфаъ деш. وعنبا وقضبا. وزيتونا ونخلا. وحدائق غلبا. وفاكهة وأبا. Вай وأبا аьнна соцам сецар вай перед точкой, из бахьан долаш укх мима тӀа латташ ташдид лархӀа дезаш дац, из ала дезаш дац. متاعا لكم, укхаза идгӀам ду вай, танвина тӀехьа лам доагӀаш хилча. Но ихфаъ дац вай укхаза, гӀунна йоалаец вай. متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة. Сода тӀехьа алиф ма доаллий, алифа тӀа мад знак латт. ТӀаккха из знак, мад знака тӀехьа удвоенный буква латташ хилча, цигача шестизначный ударение обязательно я. فإذا جاءت الصاخة. يوم يفر المرء من أخيه. Ро твёрдый мичахьа да, мягкий мичахьа да, хьалха дийцадар вай, цунга хьожа-хьожа лартӀа деша деза. وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Перед точкой долаш дола сацар дий, последняя буква хьалха йолаш йола ударение, два, четыре или шесть алиф боараме на своё усмотрение. وبنيه аьнна яха ала йиш я из, وبنيه аьнна ши алиф боараме ала йиш я из, وبنيه аьнна диъ алиф боараме ала йиш я из. لكل امرئ аьнна танвин да, цу танвина тӀехьа мим доагӀа, опять идгӀам ду вай цига. لكل امرئ منهم يومئذ. Укхаза танвина гӀунна йоалаю просто через нос. يومئذ شأن, шаъ алиф да укхаза хьалоацар. Хьамзат. شأن аьнна танвин да, цун тӀехьа я доагӀа. ТӀаккха شأن يغنيه оал вай. وجوه аьнна танвин да, тӀехьа я доагӀа, идгӀам ду вай. Через нос гӀунна йоалаеш. وجوه يومئذ مسفرة. Марбута хилара перед точкой хьа хьадеш соц вай. ضاحكة аьнна дола танвина тӀехьа мим доагӀаш хилара идгӀам ду вай. ضاحكة مستبشرة. Юкъе долаш дола ба къоалкъалат хьуруф да, тохадолаш дезаш. ووجوه аьнна танвин да, тӀехьа я доагӀа. ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة. أولئك, вов укхаза лакхе нолик латташ хилча считаться деш дац аьннадар вай, из бахьанца ударение йиц цо. أولئك هم الكفرة الفجرة. ТӀаккха моллагӀа сура чакхдаьлча, صدق الله العظيم аьнна алар деза да. Именно укх страница тӀара ер сурат выбрать хӀана даьд вай аьнна аьлча, укх тӀа дукха правил йоагӀа укх тӀа, сложный моттигаш йоагӀа укх тӀа. ТӀаккха царца тӀа да объяснить дича дукха хӀама юхакердадоал, из бахьан долаш укх тӀа къахьийгача дӀахо Къуръан тӀа дукха пайда боал. Так, следующая страница хьайийлча, 586-й страница тӀа, Сурату Таквир да. Из начало кӀира белгалйоаккхаргья вай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت. Ер марбут та дац, ер обычный та да, из бахьанца ший та хьагуш даккха деза укхаза. Хьа хьа ца деш. إذا الشمس كورت. وإذا النجوم انكدرت. نجوم аьнна, нун гӀунна йоалаеш хьалаца деза. وإذا الجبال سيرت. وإذا العشار عطلت. وإذا الوحوش حشرت. وإذا البحار سجرت. Джим удвоенный да укхаза. وإذا النفوس زوجت. Хьал укхаза وإذا долча между зубами дола з да, а زوجت яхача простой з да. وإذا النفوس زوجت. وإذا الموءودة, у аьнна ударени е еза, вов лаьрхӀа долаш да цига. وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Нуна мим хьаду вай перед ба, бан долаш дола танвина ихфаъ ду вай. ГӀунна йоалаю вай через нос. قتلت. ДӀахо АллахӀа аьнна дале, белгалдоаккхаргда вай шун хаттараш, оаш хьадаларга хьежжа. Цу Телеграма чу хьаденна, е укх чура комментареш хьайийлларгья вай, укх шоай хаттар хӀама хьалдолда оаш. Дала ший аьттув боаккхалба шун дешаргахьа. Дала ший маьлехь долда вай леладеш дар. Къахетаме волча, Веза хинна волча Дала ший бусалба наха тӀабенаш бола бала, сагото, гӀайгӀа дӀаайъйолда, бусалба наха гӀо долда Дала, бусалба наьха барт цхьа болба Дала. Вовший дезар дашар совдоаккхалда вай Дала. Дала бусалба нах котбаьха, кераста нах эшаболба. آمين. الحمد لله رب العالمين.